Видеоны бастамас бұрын, достар, сіздерге өзімнің инстаграмды айтып кетейін деп отырмын. Менің инстаграм, достар, Әли Энержіні ВТК. Қазір менің инстаграмда 3763 тіркелуші бар. Поискке Әли Энержіні ВТК деп жазсаңыздар, менің инстаграм шығады, достар. Бұл инстаграмда менің фотоларым және мен түрлерімді көрмегендер болсаңдар, осы инстаграмнан көруге болады. Және менің историяларым, тағы басқа трансляциялар жасап тұрам. Мен осы жерде тікелей эфирлер, стримдер. Сондықтан осы менің инстаграмға тіркеліңіздер, достар, бұйырса, бізде 4000 жазылушы болады, достар. Ал, давайте. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Али Кезет. Бүгін біз түрмеден қашу ойынын екінші бөлімін түсіретін боламыз, достар. Сіздерге көп-көп рахмет. 23 сағат почти бір күннің ішінде 3000-нан астам лайкты уже басып садыңдар, достар. Сіздерге өте-өте ризамын, достар. Осылай жалғастыра беріңіздер. Осы ойынға да осы кезден көрмей жатып лайктарыңыз сымайла басыңыздар және комментарийларыңыз жазып қоя беріңіздер. Ол и так та солай, достар, мен білем, видео көрмей жатсыздар, лайк пен комментарияны бірінші жазуға тырысасыздар, достар, Алла разы болсын, рахмет барлықтарына. Бүгін біз не істейміз, кешегі жерінен жалғастырайық, бізге әне картадан сары зат шықты бір уже. Кеше біз темірі көтердік кішкене, тәп, фоксировка жасаймыз, тәк, ана жігітке ұрауымыз керек. Но не қатайып баратыр өзін, че ойсын, но мана жігіт қо, тәк, екеу, тәк, келе жатыр, но дейт, тәк. Браус Линкольн дейді түрме. Қайда барады екен? Істейді екен. Майкл, what the hell are you doing here? Что ты сделаешь? Roll it up, Burrows! I'm breaking you out, Lincoln. Это что отсюда? Аааа. Мынан шығарып алайын жүр екен қой, мына жігіт. Болды уақытсыз ба? Түсінемін. Мен сені құтқарам деп қояды. Жаңа жігітке келген болып тұр ғой, мынауда. Үндемей жалмауыз екен. Қайда барады мынау? Так, позвоните Маниксу, Дима. Так, телефон. О, телефон бар, нечерте. Так, сөйлеші берейік. Сразу сөйлеші берейік. Так, поговорите Best Morlandon, Дима. Аттарғыз еттен. Так, бұл жерге, мұна жерде кем ба? Касим ба, бауырым? Charles Westmoreland, I know you. Я тебе знаю, дейді. I knew your wife before she passed. Сон твоя жена. You knew Marla? Я знаю. You mean Anne. How'd you know her? Откуда ты знаешь? Олды өткі жүрек көп, мажудың қажет жоқ, поговорите Абрусиси деймін, не қалды, ой бай, өлетін болдық мұнан аттарын жеттейміз. Так, мұна жүрек, ооо, мұналар бандит сияқты, типа мұнал, жаңа. Үй! Ох, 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 о, төбелес кетті ма, жақсы көрем төбелесті. Ұр! Ох, әй, мен естеп тұрым, қарап, мен ана жақсы төбелес кетті, тибеді, ой бай. Ауыру атыр. Ол шеш, мен көмектесейінші. Не оған саватып маған көрсет тұр? Не өк көтті? Дәк, өзі бас қыза көріске өтіп біттік дә? Біз өзі най жерде жүрміз. Дәк, түріме ашылды. Қызық ойында қызық кәм. Логика оған бұл деген. Дәк, біз... Оу, мәм, өте беріңіз. Оу. Әйтпесе бұл деген жаман. Дәк, бұл қайсы қай жерді үстінде ма жүр? Үстінде ма? А, наларға ма? Е, че там, берген сейінді жаң құтырлы жүрген? Өткі жүрек. Дәк, кашкафчикам охране дейді ғой. Ой, тағы охрандарға жүрек бізді деген. Тағы охрандарға жүрек, наң ішінде өдем бұл қоды. Иск, ашылмай ма? Өй, шай. Аның ішінде екен, осы өлменің ішінде есігі қайда бұны. Бұқыт демақыт пен күреніміз ба? Опа, ақырандар. Тек на жерден фокус жаса олайық, фокус. На жақ арай бару керек. Тек. Әріқті есік бар ма? Жақ, төбесін қараймыз. Іштен жоқ қой? Мен аға астына өтіп көтет сәйқтіміз қалайтып. Арғарағанда кәсі екіремі. Хоп! Хоппа! Ха-ха-ха-ха-ха! Әкеліп қалмасын ақыран тәк. Окей, окей. Шкафтың ішіне кіріп көтуге де болады екен ға, келі атыр әнен. Йоу! Есік қарап тұр. Әне келі атыр. Мана жігіт қол мені құтқар алмайсын деген. Сөйлесін деп көтірейді. Talk to me.
говорить. He's still running his family from the inside. He gets coded letters about the weekly takes, the big scores. I can tell you what they mean. Hand it over. I'll squeeze our Brutzy like a fat chick's ass. So, I'm still good here. As long as you keep Үзіктің так кеттік қой бізге не? Қойыңшы? Қойың ондайларды. Істеп жүрін оған. Не істеп тұр. Шық-шық. Қарама маған. Мен біліп жүр жоғым оғысын. А, сразу айтып отыр. Так, болды, енді сілейдейді. Мананың арттарына ереміз. Өте қиын. Ағылшын жолғасын түсінбейсің да? Ой, бәнді алды өте. Көріп қалды. Көріп қалды. Фук! Эй, откуда он дейді? Не, мына шошқа. Так, артына тығылайық. Тығылайық. Так, бірдеңе сөйлесе, давайте глазное здание дейді. Глазное. Главное ма? Главное екен. Так. Главное здание сығайда бұның деген. Мұна түрмеде, местіне адам сол. Анаған бар, мынаған бар деп қояды. Главный здание қайда? А, мына жерде қара, қараңызда картада туннель бар. А, міне. Вот. Мен ана шуруын бұраймыз. Ой, бұ. Мына төрт шуру ашылды үш. Екі шуруын, төртеуін ашпайды екен. Так. Өте қызықты ойын. Мынау деген андай спецагент ойын ғой, просто түрменің ішінде бәрін жүресіз бүйтіп аңдып сосын төбелесесің қазір дворда. Мына бастамасы осындай болады тек мына жерде. Охрандар бар мына жерлерде, абайлау керек. Әне тұр, көріп қалса жаман. Ай ай, арттан келатыр, арттан келатыр. Епті. О, көке, көке ашысты. Эй, тут. Артымнан келатыр екен ғой. Қайдан білейін? Так. Тағы түсеміз. Так, астынан келе жатыр де. Астынан келсе мен онда үстіне қарай кетіп қалмаймын ба? Ойбай, үстінен келатыр ма? Қаш. Астында да тұр. Йопты. Дәл алдына шыққан ғой фонарик жақ. Болшы сен түсесің ба, түспейсің ба? А не фонарик. Не түспей тұр ма, мен шошып жүрдім ойдың. Жалмауыз қара, мен кіргенде қазір түседі. Мен айттым ғой. Көрдің ба? Так, бұл жерде бір логика бар, достар, логика бар. Так. Бұдан кіріп, ары қарай тығылып қалуымыз керек қой бізге. Что-то солай. Сразу ана көрмей қалу керек. Ше, мен мынаның артынан. Ойбай, досым кешір. Ағатай. Так, көрейік ал енді. Хоп. Так. Картадан мына жерге бар деп тұр бізге. А, тікек. Ааа. Ой. Тупойлар наған кіруге болады екен ғой, айтпақшы. Анау кететін шығар онда қазір. Бәсе кетті ғой, айтпесе ана жерде қалай өтеміз біз. Мынау не қылып тұр енді. Кете ма, кетпей ма? Ей, тақыр бас. Кете ғой, бұл тезесі ішті. Қайық кеттің? Шығам алып сіз мүлі. Так, мынаның ішіне кіруіміз керек бізге де. Осылай мынаған мінуіміз керек. Оп, шұрып. Шұрыбын ашпай мүмкін кеткен соң. Так, достар, смело лайктарыңызды басып отырыңыздар. Бұл жерде ақырандар өте көп қазір деген. Қай жақта есік? Ей, Бекки. Ей, Луи. Қау ар ю? А, қыздар дейді. Жүр, как? Йо, мұнығандай. Шаруатын тұратын қыз ғой.
Мұнысын тәңгірен үшін етеді. Епті, офицер анау-мұнау бәріне бола береміз деп қойады. Бізде деген анда шектеу жоқ деп қойады. Епті, жаманғыз ғуны ой. А, артына еріп көтті әне. Қазір айқайла отпасын. Сұнқ өткені шынды ма? Ой, бот айтпайсың ба? Мен нең болжыны ауайласың көтпесің тағы. Дайана, екеу бірден істеп отыр, аңғырыңыздар. Көріне ма? Насыпай ма ертейді. Күту дейді. The Warden. Ай, бізден агент шықпайды. Насыпай ма ертейді. Қорқ отыр қыз біз ұстаулады дейтін ауа мүжік смелы тұрып. Ой, қасқа. Ана деген жігіт жәймен тілісі қадыр екен ғой. Қазір біз офицерлерін көрсе қорқамын дейді да. Кәбі мұнан бейтуін керек қара. Правилді баса берім. Оп. Мә, нанғыра е. Білесім. Тәне жігіт. Мұна жігітке болмады ғой қасқа негір. Зыбы деген шығар. The Warden. Ой, мынау. Қайта-қайта қарды. Плюс 18 дастарына жерде плюс 18 болайын деп отыр. Мынан бүйтіп-бүйтіп басып тұрып, мүшкімен басады екен ол. Қайда бүйтіп. Міне. Аңғыр-аңғыр кетті. Дедкі. Бірдене шердене деп отыр. Йоқ, тыңдаймыз ба кішкене. Дымесін бейді. Тек астында ақырын жүрмі? Опа, жеме. Тек. Есілі чоқ шкаф бар менде. Шкафға кіріп көтуге болады. Мына жерде жеме шығамыз. Опа. Алдымда жүр екен ғой. Тұраны шығып кету керек екен сразу. Айт көрі жазады, көрі, көрді. Бұл, Алик, давай. Хью, алдыңнан шыққан. Шошытты адамды. Осторожно, здесь камера безопасности. Мә, камера бар. А, түне камера алдымды. А, ана камера кәз, бұрылғасын кіріп кетуіміз керек. Қара, картадан қараңыздар, түсіріп тұрған, қай жерін түсіріп тұрған. Өтіп кетуіміз керек. Алысы түсіре алмайды екен ана камерасы. Аш. Ай, хорош. Тек, бұл деген... Не өп кетті дәт, кәм? Қай жерден? А, түбесіне ма, давай, секіреміз, ғайыңбе жоқ бұл. Аста сен ойнатық қот алай. Тек, бұлай, жүгір. Вот. Ай, дейте, шкаф, лифт. Дейте, шкаф, лифттің шкафына кір, дейт. Бәс, лифттің шкафы. Йоу, өлмейсің ба, брат? Йоу, асы сен қой дәр, достар, қараңыздар. Побеге істерме, тәк. Секір. Қорқы қалды ойын. Секір. О, лифті келе жатыр. Ал, не істейсің? Ай, аш. Аш, штанг көтермеген бәлесің бұл. Йоу, төбелеске дейінді атыр ойдын. А, жоқ. Ой. Так, мүшкімен басамыз. Йоу, айтпайды е, мұна ойындығы қиын, ені. Тақалғанды ені басы дейді ол. Қараңыздар көрі. Ені басу көреген сразу. Ста, ай, хорош. Жаман екен бастамай жатып.
ана жерге қорқып тұрсың да, секіре салшы. Так, енді лифттің есігі қайда анау? Енді маған лестницаға мін демеш. Ой. Жаман қыққан. Осындай ендер жаман да, кәдімгі логика керек та, миға басын тістету керек. Енді қай жерде жүріп біз деген. Фонарик те бермейді бізге. Опа, ана жер. Адамдар жүр. Так, охрандар. Ана охран көрмейтін сияқты, ол бізде де алыста жүр. Оп, көріп қалды, көрмей қалды. Ойбай, есік қайда? Тығыл. Розу мына жаққа қарап тұр ғой. Йоу. Ұңғырыңыз. Ай. Құттай қалды көруге. Ұңғырыңыз жаман қырыйды. Так, екіншісіне өту керек енді. Жүгір. Өте қиын ойын ау деген бар ғой. Осында логика керек. Оф, шықтық па? Үстіне көтеріліміз ғой да. О, манағы жеріміз ғой. Ух, достар. Мықты кетті. Так, бұл ойын деген басында осындай болады. Әй, не істеп отырсың? Түс. Ух, шошып жібердің ғой, кетші. Шауаз, болса өзің шауаз. You spider me bastard. Сіз де мына өтіп кетіп көрді ғой. Мә, төбелес кетті достар. Ал. Бергіле. Мә, ну. Күш төбесі де ғой. Мен де үйрендім ата. Тяжелый удар. Ал. Тип шеш. Ур, жапсыр. Ой, тормоз. Мә. Мә, мұны жынды ей. Үйренген дей мәй. Пышақ. Ана, өзіне қадай еткәсі. Өй, е, басылмай атыр. Мүшкен, жаман мау дей. Өзіне тұғамыз кәсі, бауыздайтын өзім. Қазығара, өзім бауыздайтын бақуды бұрын ойнадым мен. Тағы кетіп атқан, тағы жауса ма сондай? Жоқ, кинода мет ол. А, кинады екен, болды, өлді. Ух, кеттік жаңа жеткен. Қиын екен тапсырмыз. Болды, аяқтадық ба? Менттер келмес. Мә, тип папал дейді. Йопты, үш жігіт келіп тұр. Ал. Манағының жігіттер ойдын. Достарым? Мұна не, мұна осы? Көрсіппей қойы осы ода. Глава екі дейді ғошы. Быстыра привет дүрмен дейді. Көрек алын істейім, туылесіміз бә не? Братандар, кешіріндер. Адин-адин келіндер. Ай, болды. Замештеген туылеспеген бі де? Мә, достар, анан орған жаңа түрмені басты қолып тұрған дайыз. Несі де героя. Маны барлық соның адамдарда, соның орғасын қарақ, кәзір маған өзі врак болып тұр. Аңғар аны өлтірем деп тұр ана мен алдымда. Пәсе маған бәрі нерв нет дей ма, сондай бірдеңе дейді. Үш нерв болған қоғыра. Енді маған бәрі жақтыртпайды мен енді кәз тиісет. Солай. Достар, осы мен видеомызды аяқтайық. Келесі бөлімі тағы да 3 мың лайк. Смел ауысы кезден басын сай беріңіздер. Көрген адам 3 мың лайк басса, ертең ақы шығады осы видео, достар. Сондықтан смел лайктарыңыз басындар. Және мен манағы айтып кеткен инстаграмыма тіркеліңіздер, достар. Инстаграмды дамытайық, давай те, достар. Инстаграм Али Нежный ВТК. Осы описанияда бар, осы видеоның астында, немесе жаңа видеоның басында бар, достар. Давайте, сау болыңыздар.